lamsoko khajani takukte bukuk songno phaji sing elamba kathani kok tang satang ni khanalainai Jacob suihormani rembruni chi thamni simi chi sini jora oro kok bokrok sijak tongo kok kotorta sadi phaji sing khanalainai tini phano khana phano sing town khungsa sugo thangano aro nokha bisya tongano pepa thangui rang kobang ma khano hwnui sanai rok norok ani kok khanadi norok khana bahai khe tongno abo suda norok sawi manya norok wngkha siari hai abo srapsani bagui nukjago phiya srapsani bisingo no kmao norok hai hinui sathai subrai musung khe sing kathang tongnai hakhe mungsaya mungsa samung khlai tongnai tabo khe norok kungsugui kok kotor sawo abo tui khe kok kotor samang kahamya hakhe samung kaham khlai thai hinui sawi manui khlaya khe a borok sumsok khlaima khlaio kaitona elamba katar khanmani joto khnai tongnai takukte buk sungno kaitor hamari kuplung khini thung amen